ke bawah bang. Jadi Nah boleh ya. Lamo banang kita karibon warapolong labe di hulu lah lamo banang dia indah basuh bajawe salam lah malah dulu lah lamo banang indah basuh bajawe salam lah malah dulu. mati tak tembak yo anak gagak Ya mati tak tembak di tengah harimau elari hati dia oleh tak raga entah pangabilo yo ka sampai elari hati dia tak raga entah pangabilo yo ka sampai nu kayu kale madang di lurah batarah lalu ya bapayan nai matolake pandanglah sudah musim pabilo kadi sampaikan matolake pandanglah sudah musim pabilo kaba sampaikan. Cari rupiah. alang saria si rumput bulu Iya banget rata-rata di tengah ladang alang dia sakit manang buang rindu Iya takkan dan pamenan orang alang di sakit manang buang rindu takkan dan kapunya orang Ram cubada baik kakak jai manampu hana di tengah hari ayah dia ranca pandai memakai itu lanan ramu di dalam hati ayah dia ranca pandai memakai itu lanan ramu di dalam hati. jauh sayang perjalanan Ya jauh mana dekatan dike sejauh jauh mata memandang namalah badan dia salah niat jauh mata memandang namalah badan salah niat dia jalan Barale anak yo di kumpulan marah pulai nyola urang bonjo ai kadang-kadang tahu be Tuhan dalam me bana dia kita basuo ai kadang-kadang tahu be Tuhan dalam me bana kita basuo. Sung sayang membasuh muka jadi tapian desa hariko kita basuh tapi saraso one tahun sahariko kita basuh raso di one tahun.
koto tengah jalan Karau Manampu anak setengah 8 dalam daerah Bang yo duo koto di sinan kampung yo bau nyian dalam daerah yo duo koto di sinan lah kampung nan bau nyian. Jauh tinggi si matahari, anak kabau di dalam tabela mulang anian, hidup mencari entah di tiko kada peube la mulang nian, hidup mencari entah di tiko kada peube. Lai sakit dengan layokan urang coba dan baik karao. Lai sakit dia udah tanyakan ayah dia ranca sianan punyo. Lai sakit udah tanyakan dia anan ranca sianan punyo. Entah di mana yo bukit campak Iya dia antara bunyo jonan kumpulan sampaikan niewa ananta alaga bado somato ai batan tangan sampaikan niai ananta alaga bado somato ai batan tangan asik. Ko adik baik kadua ujung gading jalan Karau. Jiko lah adik sadang manjong no amoh sair yang dia kadua koto. Jiko lah adik sadang manjong no amoh hendak sair yang kadua koto. Arya kaini baik kapasa Manampu anak simpang tigo Tamailah dulu adik sekolah di sinan kita baru basuh. Tamailah dulu adik ke sekolah di situlah isu kita basuh.
jarang-jarang nak kono jembatan lalu di simpang tiga. Ay jarang-jarang kita basuh tapi saraso masuk sarungo. Ay jarang-jarang kita basuh tapi saraso masuk sarungo. Barake anak kabadeh Tanjung mandaki anak rang simpang jongkong biar batung ke di uban di jujung sayang ko adik nan lah ta dorong biarlah batung ke uban di jujung sayang ko adik nan lah ta dorong. Mister Dolar cari rupiah tentu ya. Nambaraba si rumput padi lapua-lapua di tengah sawah. Kok habis tahun musim ganti sayang kau usah berubah. Kok habis tahun musim ganti bisa lah dia usah berubah. Tembaklah dia Ranger. Hujan labe apa ada kok sakiro talang batu tuh apa pangame si talang biru. Jika sakiro main bangiju apa pangome si dagang rindu. Adi ay tembaklah adi adi ay tembaklah adi adi. Ayo onde bang kame yuala putui kame tali silayang layang. Ayo itu mulai samo yo masih
lalu bu yo kakuama manampuhana sa tanang hari di pagpabana yo ladang panjang adianan surang nyokana adi adi ay tembak adi adi ay tembak adi adi yo Ay layang-layang menyembabui yuk kamu warung memandang saja anggonan kuliah labir baraso ainan ba punya yo dia atem balang dia sayang atem balang dia onde kurang lalu yo kakumpulan manampuhana di irang malampangan santaro dudu di pemandangan sanang bapulang yo dari makan adi oper bola adi tembak gawang adi se akhirnya sakit pinggang dah awak pinggang lo sakit bang Ramila ale di baula ramile ana ai por potang ayenyo jania ikannya jina iya onde di musuh nyobata pian dia atembana dia sayang atembana dia onde tabuka pasa yo nanti tabu ramide ana kurang kuama kok dapet tinggal awak di musuh rongeng batu kak di ijo sumbayang adi tembaklah adi adi ay tembaklah adi adi se kemonde doniar padi kok dapenian jalan ngapala lalu na jalan nyodipo mata kok dapenian onde maminta kawan sairi yang paisum bayang sembayang awak dia atembalang dia onde atembalang dia sayang lang payah kumbu yo kacubada manampuhana baik katamu dia yo jando nan tujuh anak asa katingga
dulu ya. Yo. Adi, tembaklah adi, adi, tembaklah adi, adi. Rasa kesanang dah ke Iko bang. Lain pakai pehangin sih kayo. Oke, berlalu tentunya teman-teman rocking yang terkhusus buatnya di sore hari yang berbahagia. Terkhusus masih dengan hari-hari bahagia, mungkin ya butuh proses perjuangan buatnya ke mempelai ya bisa sampai ke jenjang pelaminan. Dari doa kita suguhkan, kita doakan bersama-sama mudah-mudahan yang pertama dan terakhir kalinya Amin. menjadi keluarga yang sakinah. Mau amin sampai kena cucu ya.